led me to a miracle. Hey, love, don't you buy me nothing. Don't you buy me nothing. 'Cause I am feeling one thing. Your lips. Salom ma banta haganupan. Shalom. Salom ma hubani nasiam anggota jemaat kuria na berkebaktian i rumahta be. Selamat Natal ma hubanta haganupan. Selamat Natal. Sadari on na mangidangi kebaktianta ai ma hubani tim Diakonia Sosial GKPS Bekasi. Na paduahon, kebaktian pergantian tahun, tanggal 31 Desember 2020, masuk jam 16 atap jam 4 sore, secara live dan di gereja. Na patoluhon, kebaktian tahun baru, tanggal 1 Januari 2021, masuk jam 10. Kebaktian i gareja pakon live streaming. Na paopathon, sadari on adong do pandidion na mapansing hubani keluarga Bapak Hendrik Sinaga, Inang boru Naibaho. Na terakhir, hubanta haganupan, ase totap hita manjaga protokol kesehatan, memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan, dan hand sanitizer sudah disiapkan di gereja. Paima masuk hita, saat teduh ma hita. Amin. Riap ma hita jongjong. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 414 ayat 1, eta nasiam. Eta nasiam, eta nasiam, misir hita hu gareja laho marminggu, sihol manangar ambilan hata ni Tuhan. Eta nasiam. Roh ma nasiam, roh ma nasiam, halilian mambahen kahou ulang tangihon, dearan ma na marminggu sai na porluhon. Roh ma nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Na dob talar do hagoluhan in, anjaha domma ididah hanami in, gabe isaksihon, anjaha ibaritahon hanami bani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokahni, na dob adong hinan i lobei ni Bapa in, anjaha ipatalar do bannami. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, ipuji hanami do goran-Mu na pansing in, halani na dob iparayak Ham hanami marhitei Anak-Mu Jesus Kristus. Itogu Ham do hanami humbani hagolapan, humbani haliharon, gabe marpardomuan hanami pakon Ham. Janah domma gabe bangsa-Mu hanami. Malas tumang do uhur nami, laho mamuji pakon pasangapkon Ham. Jalo Ham ma pamujion nami ibagas Jesus Kristus. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding nomor 149 ayat 1. Ham sipagoluhan, parayak Ham an, sai ulang Ham mandao humbagas uhur on, ronsi pagoluh ro tongon, baen Ham ahu anak-Mu tongon, bani daroh-Mu usah putih songon bunga ma. Putih tongon, putih tongon, bani daroh-Mu usah putih songon bunga ma. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, paridop ni uhur mangidah hanami, na roh do hanami jolma pardousa on hu lobei-Mu, mansopotkon dousa nami na buei in. Hotop do hiranan hasoman na mangarapkon pambahenan humbannami. Gati homa do hanami lang parduli hubani hasoman, janah gati hanami hurang sirsir manjalo pardearan hubani hasoman. Habasaron, haleakon pakon lumbang ni uhur gati lang jumpah bannami. Hurang sirsir mangarusi pingkiran ni hasoman. Parsahap pakon pambahenan nami gati paroh ringis ni hasoman. Gati lang madear ibahen hanami balos ni na lang madear na ibahen ni hasoman dompak hanami. Hurang do hanami manonggohon hasoman nami, hurang ringgas do hanami mangapohi halak na ibagas pusok ni uhur. Patoguhkon halak na ibagas hagalekon pakon pandolian. Sonai age padan ni dompak Ham, gati do lang isuhuni hanami. Halani ai ma ase roh hanami mansopotkon dousa nami. Maidop ma uhur-Mu, sasap Ham ma dousa nami in. Pargogoi janah ajari Ham ma hanami mandalankon hata-Mu ibagas goluh nami. Ipangindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah nami. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ai seng dong ubahni sabonar haganup do sidea mardousa, anjaha seng dong sipujian i lobei ni Naibata. Gabe ipintori do sidea marhitei silayak-layak halani idop ni uhurni. Hinorhonni do panobusion na ibagas Kristus Jesus. Ia do panjongjong Naibata, gabe hita pardearan marhitei haporsayaon bani darohni ai. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata ibabo. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 131, 138 ayat 1. Jahowa Naibatanta do, dengan batar-batarta, musuhta ningon talu do, ibaen parlinggoman. Ai anggo musuh in, sibolis goranni, raja do akalni, parseda jolma in, seng dong na martubu. Sonari masukonta ma panorang sakramen pandidion na pansing. Halani ai na ontang ma nasiam na sihol pandidion, sanggah mandoding on ase roh hu lobei on. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 94 ayat 1 das hubani 2. O Jesus, sihol tardidi, na etek-etek Ho, sai roh ma mangurusi roham manjalo on. Iboban na torasni sidea on hujon. Ai sihol doskon-Ni bamu dakdanak on. Nasiam hasoman, na sihol padidihon dakdanak on. Tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus, na tarsurat bani Mateus 28 ayat 18 das hubani ayat 20, na mangkatahon: Domma ondos Bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianKu sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak, ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob Hutitahkon bennima. Bani Markus 16 ayat 16, ihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tona ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankonta bani panorang on, ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hubagas hamateanni ai do ia tardidi, janah na dob tartanom do ia rap pakonsi. Ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei, marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hubagas sada Tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus, na tardidi maruli bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam pakon bani anak nasiam do bagak-bagak in. Ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b das hubani ayat 16. Paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bangku, ulang pandang hanima sidea, ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bennima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohon ma sidea, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in rap pakon kuria on. Riap ma hita dong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na itubuhkon ni si Maria, sanggah lape haliapan, marhitei Tonduy Napansing, bahenonna bani pahuman ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, turun hu nagori, naik hu surga, anjaha hundul siamun ni Naibata, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria porsaya na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion. Janah domma isaksihon nasiam haporsayaonta in, ase sonari balosi nasiam ma sukun-sukun on. Na parlobei, ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hubagas na hinaporsayaon nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Ra do nasiam mamboban janah marsuruhsi hu gareja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh ia bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamodahi pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon hata ni Naibata? Ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, didi hita ma dakdanak on maronjolan hubani na hinaporsayaonta ai. Ham, Patricia Laurel Oksana Sinaga, hudidi ma ham ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai iparorot Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukmu on nari hubagas harajaonNi ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding nomor 241 ayat 1. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami marhitei Jesus Kristus Tuhannami, domma iondoskon hanami dakdanak on hu Bamu, porsaya do hanami domma ijalo Ham ia gabe anakMu, marhitei pandidion na pansing in, ase masuk ia hu bagas kuriaMu, anjaha gabe pagori na manggoluh ia i tanoh on janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma ia, ase manggoluh magodang anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on, pargogohi, janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amen. Mandoding ma hita, sanggah mandoding on, boi ma mulak nasiam hu tempat. Puji hita Tuhanta marhitei doding nomor 466 ayat 1. Tingting banta minggu on, ai ma na parlobei, berita pusok ni uhur, telah meninggal dunia Inang Kontina boru Silalahi, simatua ni Bapa Agus Riaja Damanik, Inang boru Sitio, sektor 3, Sabtu, tanggal 26 Desember 2020 di Tigaras. Na paduahon, parpadanan sihol marhajabuan. Pewartaan atap pe tingting paduahon. Domma mardalan ibagas na dear parpadanan sihol marhajabuan. Niombah ni kuria in Don Peris Kepler Haloho pakon Aprina Krisanti Girsang, marianan i GKPS Tangerang, Resort Tangerang, bani tanggal 19 Desember 2020. Janah pemberkatan nikah atap pe pamasu-masuan partongah jabuan ipamasa bani ari Selasa, tanggal 29 Desember 2020, marianan i GKPS Tiga Runggu, Resort Tiga Runggu. Na mangihut, pewartaan atap pe tingting na paduahon. Bani hari Sabtu tanggal 18 Desember 2020, Domma terlaksana parpadanan sihol marhajabuan atap pe perjanjian nikah Devri Alexander Purba pakon Ayuni Desriana Saragih, marianan i GKPS Samaria Resort Kariahan. Pamasu-masuan partongah jabuan atap pe pemberkatan nikah ipamasa bani ari Senin 28 Desember 2020, marianan i GKPS Samaria. Nai ma tingtingta minggu on, pasada hita uhurta, martonggo hita. Marulak-ulak do hanami mamuji pasangap goranmu ale Bapa, halani tongtong ibagas idop ni uhurmu pakon panogu-nogumu ibagas pargoluhannami kuriamu GKPS Bekasi. Das hubani panorang on ale Tuhan, boi hanami gokan malas ni uhur marparsaoran marhasadaon pakon hasomannami jemaat GKPS Bekasi, na i gareja sonai ge homa ale Tuhan, na berkebaktian i rumah ni sidea marsada-sada marhitei live streaming na iadongkon hanami. Tarlobih Tuhan, bani pardingatan partubuh ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami, domma riap hanami Tuhan, marpesta marmalas ni uhur, ase haganupan ibadahnami Tuhan, gabe harosuh ni uhurmu. Sonai homa ale Tuhan, secara khusus itonggohon hanami do kuriamu na ibagas pusok ni uhur, keluarga Agus Riaja Damanik inang boru Sitio, na dob parlobei orang tua hinaholongan ni sidea, idilo Ham bani tanggal 26 Desember na salpu Tuhan, ase pargogoi Ham sidea, apohi Ham sidea Bapa, ase sidea tongtong margogoh, gogoh na humbamu, mandompakkon na masa on. Sonai homa ale Bapa, sihol do ondoskononnami hu lobei-lobeimu, kuriamu na sihol manjalo pamasu-masuan partongah jabuan, ai ma Don Peris Kepler Haloho pakon Aprina Krisanti Girsang, na ipamasa bani tanggal 29 Desember 2020 i Gereja GKPS Tigarunggu. Sonai homa ale Tuhan, niombah ni kuria in Devri Alexander Purba pakon Ayuni Desriana Saragih, na manjalo pamasu-masuan partongah jabuan bani tanggal 18 Desember 2020, marianan i GKPS Samaria Resort Kariahan. Ase Ham ma tongtong ale Tuhan, na mamasu-masu, na mangurupi keluarga, ase bani haganupan rangkaian acara na dob irancang irencanahon sidea Bapa, sonai ge pamasu-masuan i gareja pakon acara paradaton, ase Ham ma tongtong na mampargogohi haganupan keluarga besar, ase horja malas ni uhur on tongtong ale Tuhan mamuji anjaha pasangaphon goranmu i tongah-tongah ni sidea. Sonai homa ale Tuhan, haganupan rangkaian acara nami bani ujung tahun, kebaktian ujung tahun pakon tahun baru 2021. Ham ma tongtong na mamasu-masu hanami haganupan Tuhan, ase tahun 2020 on ibagas malas ni uhur na humbamu boi hanami lopusi Tuhan mandompakkon 2021. On ma tonggo elek-elek nami ale Bapa, na ipadas hanami marhitei goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Paima ijalo hita ambilan, puji hita Tuhanta marhitei doding nomor 32 ayat 1 das hubani 2. Ia ma hita haganup mamuji Naibata. Mesek ma pandoding tarup, ai Holong-Mu na banggal in do Tuhan, na totap manramotkon hagoluhan nami, gabe boi ilopusi hanami haganupan kehidupan nami. Halani ai ipuji pasangap hanami do Ham tongtong bani goluh nami, terlebih bani kebaktian minggu nami sadari on, i ujung ni tahun 2020. Tanda ni malas ni uhur nami Tuhan, bani holong-Mu na banggal in. Sihol ma homa hanami manjalo hata-Mu, ase parsahapkon Ham ma hanami Tuhan bani hata-Mu in, gabe boi hanami gabe niombah-Mu na totap marbuah bani rosuh-Mu. Ibagas Kristus Jesus Tuhan nami hanami martonggo marondos pitah hu Bamu. Amen. Horas banta ganupan. Ya. Hita ganupan, hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Hata ni Tuhanta banta bani sadari on, Minggu 27 Desember. Ya, minggu yang terakhir di tahun 2020. Ai ma humbani kitab Psalmen, bindu 148, ayat 1 das hubani ayat 14. Hita ganupan, na i gareja, sonai homa na i rumah, boi ibasa hita ibagas uhurta, mangihutkon bani bahasa Simalungun atap pe bani bahasa Indonesia, ibasa hanami bani bahasa Simalungun. Mazmur atap pe Psalmen, bindu 148, pasalnya yang ke-148, ayat 1 sampai dengan ayat 14. Sonon ma hata ni Tuhanta. Puji-pujian bani Jahowa humbani sagala na tinompa. Haleluya! Puji ma Jahowa hun nagori atas, puji ma Ia bani ianan na i babou. Puji ma Ia nasiam haganup malekatni, puji ma Ia nasiam ganup balani. Puji ma Ia ale mata ni ari ampa bulan, puji ma Ia sagala bintang na marsinalsal. Puji ma Ia ale langit ni langitan, ampa nasiam bah na i atas ni langit. Sai ipuji sidea ma goran ni Jahowa, halani marsahap Ia gabe jadi ma sidea. Ia do na patotap sidea ronsi sadokah ni dokahni. Ibere do bani sidea aturan, na so boi langgaron. Puji ma Jahowa hun tanoh on, hanima dengke bolon na i laut ampa luhung na bagas. Ale apuy pakon sira-sira, salju pakon hombun na manorap, sonai habah-habah na pasautkon hatani. Ale dolog-dolog pakon buntu-buntu, hayu na marbuah ampa ganup hayu ares, ale binatang pakon ganup pinahan, sagala na manjulur pakon manuk-manuk na marhabong, ale raja-raja ni tanoh on ampa sagala bangsa, ale na sangap-sangap ampa panguhum na i tanoh on, ale nasiam garama pakon anak boru, nasiam na matua rap pakon dakdanak. Talup do sidea mamuji goran ni Jahowa, ai pitah goranni do na timbul, anjaha hamuliaonni do na mangatasi tanoh pakon langit. Ia do na patimbul tanduk bani bangsani, gabe puji-pujian bani ganup na hinaholonganni, bani ginompar ni Israel, bangsa na rapat hubani. Haleluya. Amen. Sibarjai ma dasni. Horas banta ganupan. Selamat Natal. Musim Natal pe on kan? Ai do. Halani bani minggunta pe minggu dob Natal pe goranni, lape minggu ujung tahun. Ya. Bapa inang hita haganupan, kuria ni Tuhan, kuria GKPS Bekasi, na i gareja sonai homa na i rumah, malas uhurta bani sadari on, boi hita mandihuti ibadah. Ai ma halani pasu-pasu ni Tuhan. Seng dong sobalini ai. Apa yang kita nikmati hari ini, aha na idapotkon hita bani panorang on haganupan ai halani pasu-pasu ni Tuhan. Seng dong sobali ni ai. Salian ari, seng dong sobali ni ai. Tidak ada kalau bukan karena Tuhan. Oleh karena itu, apa yang harus kita miliki dalam kehidupan kita di ujung tahun 2020 ini adalah sebuah ucapan syukur yang harusnya tidak henti-hentinya kita sampaikan kepada Tuhan. Na maningon totap ipadas hita hubani Naibata, karena kehidupan kita terus terpelihara dalam penjagaan Tuhan. Anggo bani piga-piga hata ni Naibata manobutkon kita boleh terjatuh tidak sampai tergeletak. Itu juga mungkin kita alami di tahun 2020 ini. Saat kita sedang mengalami kekhawatiran, maka kekhawatiran itu tidak juga dapat menolong kita. Itu juga disebutkan oleh firman Tuhan. Tapi hanya kuasa Tuhan. Ya. Karena kekhawatiran itu sedikit pun tidak dapat menolong kehidupan kita. Yang menolong adalah Tuhan. Dalam segenap kehidupan kita di tahun 2020 ini juga mungkin kita mengalami firman Tuhan, "Mintalah maka akan kuberikan, ketoklah maka pintu akan dibukakan, carilah maka engkau akan mendapatkan." Mungkin itu juga bagian yang kita alami di tahun 2020. Janji Tuhan itu tergenapi di dalam kehidupanta. Mungkin juga dalam kebenaran firman Tuhan na legan isobut banta bahasa, "Rancanganku bukanlah rancangan kecelakaan, tetapi rancanganku adalah rancangan damai sejahtera." Mungkin juga di tahun 2020 itu menjadi bagian na inikmati hita humbani Naibata. Segala sesuatunya itu menjadi bagian kehidupan yang silih berganti datang dalam kehidupan kita, tapi bani haganupan ai, na masa ai ma pangurupion ni Naibata, lang ongga tarlambat laho mangurupi kehidupanta. Sehingga songon isobut hanami nongkan ai parlobei, maka tidak lain dan tidak bukan yang harus kita miliki dalam kehidupan kita di akhir tahun 2020 ini adalah sebuah ungkapan syukur. Ai ma malas ni uhur, hata tarima kasih, puji-pujian hubani Naibata. Mase ipuji hita Naibata? Anggo bani Psalmen bindu 148 on isobutkon dong dua hal, alasan yang kuat mase ipuji hita Naibata. Na parlobei isobutkon bani ayat, isobutkon bani ayat 5. Sai ipuji sidea ma goran ni Jahowa halani marsahap Ia. Gabe jadi ma sidea. Ada kuasa Tuhan yang berkuasa mambahen na lape ongga dong gabe dong. Ada kuasa Tuhan yang hebat yang membuat segala sesuatu yang tidak pernah ada menjadi ada. Anggo kuasa na dong i dunia on hanya merubah sesuatu yang ada menjadi sesuatu yang baru, tapi tidak pernah menjadikan sesuatu yang belum ada menjadi ada. Hanya memperbaharui saja. Sehingga dengan kata lain, maka isobutkon banta bahasa, seng dong kuasa na legan sobali kuasa ni Naibata na lobih margogoh i tongah-tongah ni hagoluhanta. Isobutkon nongkan ai banta halani marsahap Ia, hanya dengan firman saja. Pitah humbani hatani tumang, gabe jadi ma sidea. Ada kuasa yang tidak dimiliki oleh dunia ini sekalipun, sebesar apapun, seperti yang dimiliki oleh Tuhan. Sehingga karena kita punya Tuhan, punya kuasa yang hebat tadi, maka ai do na mambahen hita nuan marmalas ni uhur, na maningon ipuji, ipasangap hita do Tuhanta. Karena ternyata kita punya sesuatu yang lebih dari apa yang dunia ini punya. Amin. Itu dia. Ulang holi anggo na legan bois ipuji-puji hita. Holi salosei marambilan tor ipuji nasiam au kan, anggo Pandita Situmorang on memang ganteng don bah, nini nasiam. Holi salosei parmingguan on dong ma inang gabe ham songon na jengis do kebaya ni ham ai bah, nini. Mulai pagi sampai malam lalap halak ipuji. Lupa homa mamuji dirini, ai do homa na repot. Tapi memuji Tuhan, Belum tentu. Tadi pagi saya bangun, saya bilang sama Brili, "Brili, Bapak senang. Brili rajin membaca," ningku. Senang dia. Ya kan? Turun jumpai use inang i rumah, "Makin cantik Mama," ningku kan. Mungkin halani baru mambasa firman on do homa ai kan, akhirnya. Yang saya mau tantang dalam kehidupan saya adalah apakah saya bisa memuji orang lain, memuji niombahku, memuji sin rumahku, tapi apakah juga saya masih memuji Tuhan? Bani haganupan na domma ipaondos iberehkon Naibata hubanta bani haganupan kehidupanta siganup ari. Ada seorang anak Tuhan yang bersaksi bagi saya hari ini, 2 hari yang lalu saat kita bertemu, dia sebutkan demikian, "Pak Pendeta, sekarang saya kalau bangun, saya sebutkan semua organ tubuh saya. Terima kasih Tuhan buat panca indera, mata, telinga, lidah, dan lain semuanya. Terima kasih Tuhan buat organ tubuh di dalam, paru-paru, jantung, usus, dan lain sebagainya." Isobut ni ganup, pankreas, ginjal, na legan. Ya. Sebab itu saya berdoa kembali, Pak Pendeta, mensyukuri, terima kasih Tuhan Yesus buat jari jemari yang masih bergerak, buat tangan yang masih sambil digerakkannya. Terima kasih Tuhan buat kaki yang masih bergerak, buat leher yang masih berfungsi dengan baik, buat kelopak mata yang masih kedip-kedip. Semua disyukurinya. Ya. Baru terkadang dia katanya, ya, terkadang dia melihat Facebook itu, melihat dia bersama dengan foto teman-temannya yang seusia dengan dia. Bapak ini sudah berumur 64 tahun. "Menurut saya, Pak Pendeta, masih saya yang paling ganteng," nini homa kan. Tapi bukan karena kehebatan saya, tapi karena Tuhan. Sering sekali kita menikmati apa yang sudah diberikan oleh Tuhan, na iberehkon Naibata hubanta, na ipaondos Naibata hubanta, tapi humbani gok ni pasu-pasu ai, dari segala semua berkat-berkat Tuhan yang kita nikmati, ada berapa persenkah kita mengucapkan rasa syukur kita, memuji nama Tuhan? Thanks God, terima kasih Tuhan. Terpujilah nama Tuhan. Ada berapa kali? Marhite hampir tiap detik per second kita diberkati oleh Tuhan. Hampir setiap langkah kehidupan kita diberkati oleh Tuhan. Kenapa? Setiap detik kita bisa hirup udara oksigen dengan cuma-cuma. Ya kan? Setiap pagi kita bangun melihat matahari terbit. Setiap hari kita bangun melihat awan yang bergerak ke sana kemari. Tadi pagi saya dalam perjalanan saya melihat, saya foto lagi, biasa ma anggo Pandita Rolandi kan, mamoto da Sorzani kan itu. Saya foto lagi kembali warna langit yang biru sekali. Ada yang menikmati itu pagi ini? Atau terlalu sibuk dengan segala aktivitas kita sehingga berkat yang Tuhan berikan itu tidak kita syukuri? Saya foto dan saya katakan, "Thanks God. Terima kasih Tuhan buat langit yang biru, ya, buat udara yang segar, buat perjalanan yang dijagai oleh Tuhan." Saya nikmati 40 kilometer per jam, dari jam 8 saya berangkat dari rumah. Tidak ada yang perlu dikejar, saya pikir kan jam 10-nya ibadah. Ya, orang cus, cus, cus melewati saya, saya tidak, 40 kilometer per jam. Sambil melihat awan, ada yang berbentuk seperti domba, ada yang berbentuk seperti beringin, ada yang berbentuk seperti kancil, ya. Ada yang tidak ada bentuknya tetapi indah sekali seperti gunung yang bertumpuk dalam satu tempat. Ya, di baliknya ada warna biru yang indah. Ada seberapa banyak bagian yang kita syukuri dalam memuji dan memuliakan Tuhan, dalam menikmati setiap berkat Tuhan, atau hanya kita, hita haganupan hanya fokus hubani inikmati hita haganupan pasu-pasu ai, tapi hampir-hampir kita lupa mensyukuri terhadap siapa panompani. Ai ma Tuhan. Bapa inang hita haganupan kuria ni Tuhan, kuria GKPS Bekasi, na i gareja on sonai homa na i rumah. Perlu kita membuat pembanding yang lebih baik. Berbanding antara berkat-berkat yang diberikan oleh Tuhan. Berbanding tentang berkat-berkat kenikmatan yang kita nikmati dari Tuhan. Dibandingkan dengan ucapan syukur puji-pujian yang kita naikkan kepada Tuhan. Ada di mana dia? Ada di sinikah dia? Berkat itu luar biasa hebatnya memberkati kehidupan kita, tapi puji-pujian kita kepada Tuhan hanya ada di level ini. Atau apakah agak berimbang, berkat Tuhan itu tinggi di atas bagi kita, dia tidak turun tetapi tetap di atas, dan kita mulai mengimbanginya dengan rasa syukur memuji Tuhan hampir setiap pagi, setiap malam dalam kehidupan kita. Atau dalam setiap langkah kita saat kita mendapatkan berkat Tuhan, kita sebutkan, "Luar biasa Tuhan bagi kehidupan saya." Ada level yang lebih tinggi. Atau saat setiap nikmat itu perbagiannya kita katakan syukur kepada Tuhan, haleluya, puji nama Tuhan, sehingga levelnya semakin naik. Walaupun saya yakin sedemikian hebat tingginya kuasa berkat Tuhan yang kita nikmati hari ini, harus kita akui kita tidak punya kesempatan yang besar sekali, atau kita tidak memakai banyak kesempatan yang besar sekali untuk menyamakan berkat dengan ucapan syukur kita kepada Tuhan. Saya hampir tidak yakin kalau berkat yang besar itu sama besarnya dengan pujian yang besar kita berikan kepada Tuhan. Karena berkat kenikmatan yang Tuhan berikan tidak akan pernah kita jangkau dalam rasa syukur kita. Amin. Oleh karena itu, Bapa Inang hita haganupan, na parlobei nongkan ai, mase ipuji hita Naibata, halani isobut, sai ipuji sidea ma goran ni Jahowa, halani marsahap Ia, gabe jadi ma sidea. Sesuatu yang belum ada menjadi ada dalam Kejadian 1 ayat 1 dan berikutnya. Berfirmanlah Tuhan, maka jadilah, dan Ia melihat segala sesuatunya baik adanya. Na paduahon, mase ma ipuji hita Naibata, mase maningon puji-pujion isombahkon hita hubani Naibata, isobut bani ayat 13. Talup do sidea mamuji goran ni Jahowa, ai pitah goranni do na timbul, anjaha hamuliaonni do na mangatasi tanoh pakon langit. Ia do na patimbulhon tanduk bani bangsani, gabe puji-pujian ma, puji-pujian bani ganup na hinaholonganni, bani ginompar ni Israel, bangsa na rapat hubani. Haleluya. Dalam bahasa Indonesia disebutkan demikian. Biarlah semuanya memuji-muji Tuhan, sebab hanya nama-Nya saja yang tinggi luhur, keagungan-Nya mengatasi bumi dan langit. Ia telah meninggikan tanduk umat-Nya, menjadi puji-pujian bagi semua orang yang dikasihi-Nya, bagi orang Israel, umat yang dekat pada-Nya. Hal yang kedua, kenapa kita harus memuji Tuhan? Kuasa Tuhan na banggal ai, hamuliaon Naibata na sonin janginni ai, lang pitah milik ni Naibata, tapi domma itampehon ai gabe bagian i tongah-tongah ni kehidupanta. Kita menjadi bagian bangsa yang besar, pribadi yang diberkati oleh Tuhan, umat yang diberkati oleh Tuhan i tongah-tongah ni haganupan kehidupanta. Sehingga apa yang harus membuat kita bersyukur? Salinari na paduahon, karena kuasa Tuhan yang besar itu tidak hanya tinggal di sorga, tetapi turun ke bumi. Salah satu bukti konkretnya adalah Yesus lahir di Betlehem, di kandang domba. Isobut hanami bani tanggal 24 Desember, malam Natal, di tempat yang hina, di sanalah letak kemuliaan Tuhan. Itu alasan yang kedua. Jadi alasan yang pertama karena Tuhan adalah yang empunya kuasa yang hebat. Yang kedua, kuasa yang hebat itu tidak hanya tinggal di sorga, tetapi turun ke bumi untuk memberkati kehidupan umat manusia. Sebegitu hebatnya kita di hadapan Tuhan. Sebegitu besarnya kasih Tuhan dalam kehidupan kita. Sebegitu cintanya Tuhan bagi kita. Terus kita di mana? Kira-kira sonai anggo istilah ni anak muda. Di mana kita? Ada di mana kita? Adakah kita benar-benar membawa hati kita hari-hari ini mengunjungi tahun 2020 ini diarahkan untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan? Adakah momen-momen penting yang kita bawa hari-hari ini untuk benar-benar mengarahkan setiap kehidupan kita menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan? Atau jangan-jangan kita masih sibuk dengan kehidupan kita masing-masing? Hampir-hampir kita tidak punya waktu untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Bapa inang hita haganupan, kita saja perlu dipuji orang lain. Anggo dong nongkan ai hatahon anggo roh misalnya kan, memang kalau Pendeta Roland ini gantengnya memang ini kan. Na lang ganteng hinan pe perasaan ganteng ma. Kira-kira demikian. Ya, tapi anggo dong homa na mangkatahon, "Pak Pendeta ini makin gendut," nini homa. Anggo ai lalap ma hujolom holi akkon. Mana makin gendut ia ningku ma homa. Laho ma hu kamar mandi bercermin, yang mana yang makin bengkak ya, nini uhurhu homa kan. Dan kita semua pasti mengalami hal yang sama. Anggo dong misalni humbani hita memuji yang lain, ham roh jengesni do tene gawe nini. Pasti inang ai pe das mulak hu rumah, das hubani modom marnipi-nipi jenges ia. Lang na mangoto-otoi homa memang roh jengesni kan na itu. Sedangkan kita merasa masih perlu untuk dipuji oleh orang lain, kita masih perlu memuji diri kita. Kenapa kita tidak memuji Tuhan yang mempunyai segala sesuatunya dan sudah memberikan segala sesuatunya dalam kehidupan kita? Siapa yang salah di sana? Ise do na lepak ijai? Hita. Karena apa? Karena Tuhan itu Dia punya kuasa yang besar, Dia turun ke bumi untuk menyatakan kuasa itu bagi kita. Anggo dong na makan sendiri kan lang homa bahat na marosuh. Jadi anggo pitah hita dassa na sihol mamuji dirita, lang homa ipuji hita Tuhanta, mungkin Tuhan pun tidak suka. Sehingga ayat Alkitab, firman Tuhan, hata ni Naibata bani Psalmen 148 on ayat 1 das hubani 14, sihol mangarahkon hita. Sonin ma jenges ni pasu-pasu ni Tuhan na iampehon hubanta. Sonin ma homa jenges ni puji-pujian na maningon ipadas hita hubani Naibata. Sahali nari. Sonin ma jenges ni pasu-pasu na domma iampehon Naibata hubanta. Sonin ma namin jenges ni puji-pujion na ipadas hita hubani Naibata. Jadi ada hubungan timbal balik. Dari atas ke bawah dan dari bawah ke atas. Maka hidup kita akan semakin memuliakan nama Tuhan. Hubani nasiam abang pakon kakak nami, na domma mamboan Patricia Laurel Oksana, ya. Saya terkesima dengan istilah Oksana ini. Apa artinya ini, Bang? Ya? Apa? Ramah. Ramah, iya. Karena biasanya kalau Patricia biasa, Laurel, Oksana ini, ya kan, saya juga pernah mendengar istilah itu. Jadi ada kerinduan hati, ya, untuk memuji Tuhan melalui keramahan itu, ya kan? Ya. Jadi itu yang harus kita doakan supaya akhirnya Patricia nantinya menjadi anak yang memuliakan, memuji nama Tuhan melalui setiap keramahannya bagi semua orang. Marsangap ma Tuhan humbani haganupan goluhta, tarpuji ma Tuhan, puji hita ma Ia, das hubani ujung ni tahun 2020, sonai homa holi memasuki tahun 2021. Amen. Martonggo ma hita. Bapa na i surga, tarima kasih sombah nami Bamu, halani domma ipadas Ham hataMu in na gabe bohal ni hagoluhan nami. Maningon do ipuji hanami Ham. Halani Ham do siparkuasa in, janah iampehon Ham do kuasaMu in bani goluh nami. Halani Bapa, sihol uhur nami totap mamuji-muji Ham. Puji-pujian nami ma Tuhan, na totap isombahkon hanami hu Bamu. Halani Bapa, ajari Ham hanami bagas Tonduy Napansing, janah tongon lambin margogoh hanami bani haganupan hagoluhan nami. Ibagas Kristus Jesus, ondos ma hu Bamu haganup kuriaMu, kuria GKPS Bekasi on, bani na laho mangujungi tahun 2020, sonai homa mamasuki tahun 2021. Niombah ni kuriaMu na baru manjalo pandidion na mapansing in, Patricia Laurel Oksana Sinaga. Ase Ham ma Tuhan na totap mamasu-masu ia bani tumbuh kembangni, sonai homa bani masa depanni. Pasu-pasu Ham haganupan orang, pasu-pasu Ham orang tua pakon haganupan na dong i sekitarni, gabe siboan pasu-pasu i tongah-tongah ni kehidupanni. Ibagas Kristus Jesus Tuhan nami, hanami martonggo marondos hu Bamu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16, mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai, ai galangan na sisonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Betapa indahnya dan betapa eloknya bila saudara seiman hidup dalam persatuan. Oh, betapa indahnya, indahnya, dan betapa eloknya, eloknya, bila saudara seiman hidup dalam persatuan. Bak urapan di kepala Harun yang berjanggut dan jubahnya turun, seperti embun yang dari Hermon mengalir ke Bukit Sion. Di sanalah diperintahkan Tuhan agar berkat-berkat dicurahkan, kehidupan untuk selamanya. Oh, betapa indahnya. Oh, betapa indahnya, indahnya, dan betapa eloknya, eloknya, bila saudara seiman hidup dalam persatuan. Oh, betapa indahnya, indahnya, dan betapa eloknya, eloknya, bila saudara seiman hidup dalam persatuan. Bak urapan di kepala Harun yang berjanggut dan jubahnya turun, seperti embun yang dari Hermon mengalir ke Bukit Sion. Di sanalah diperintahkan Tuhan agar berkat-berkat dicurahkan, kehidupan untuk selamanya. Oh, betapa indahnya. Aku ingin selalu berada di hadirat-Mu. Aku ingin selalu berlindung dalam naungan-Mu. Di bawah kepak sayap-Mu, Kau bawaku terbang tinggi, melintasi langit biru, bagaikan rajawali. Aku ingin selalu berada di hadirat-Mu. Aku ingin selalu berlindung dalam naungan-Mu. Di bawah kepak sayap-Mu, Kau bawaku terbang tinggi, melintasi langit biru, bagaikan rajawali. Bagai rajawali melintasi gunung tinggi, bagai rajawali melintasi badai hidup. Di bawah kepak sayap-Mu, Kau bawaku terbang tinggi, melintasi langit biru, bagaikan rajawali. Melintasi langit biru, bagaikan rajawali. Riap ma hita jongjong. Doding galanganta Haleluya nomor 340 ayat 1. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak janah na unja huben nami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Huondoskon bani Jesus. Huondoskon bani Jesus haganupan dirikon. Ia do pasangaponku sadokah bai goluhkon. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Siparuah, huondoskon ma. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na marhabangsa i nagori atas, ipuji janah ipasangap hanami do Ham, halani sirsir do Ham patoruhkon diri marhitei partubuh ni AnakMu Jesus Kristus, ibagas na doyuk bani harang ni pinahan i Betlehem, ase gabe bayak hanami. Ajari Ham ma hanami marhitei TondiMu, ase lambin marbanggal hanami haganup ibagas panandaion bani holong ni ateiMu na dob padomuhon hanami hu Bamu, gabe jumpahan haluahon hanami. Idop ma uhurMu, ipadas hanami tonggo nami on, ibagas Jesus Kristus sihophop hanami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo Ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Hundul ma kuria, saat teduh. na beribadah secara live streaming i rumahta bei. Hanami mangkatahon, selamat Natal ma hubanta haganupan. Dan selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Domma ijalo hita hata ni Tuhan na ipadas ni juak-juakni marhitei Pandita Rolandi Situmorang. Puji hita ma Tuhanta tongon ibagas ganup ari, ase maluah hita hubani aha pe na idompakkon hita hu lobeian ni ari on. Semangat tongtong, lang pala sai tangihononta isu-isu na mambahen gobir goluhta. Tapi tongtong hita orot hubani Tuhan, tongtong hita mamuji Tuhan. Ase ai ma pargogoh banta, puji hita ma Tuhanta ganup ari. Na songon ganti ni salamta, riap ma hita jongjong, sonai ge nasiam na i rumah. Hatahon hita ma horas tolu hali. Horas, horas, horas. Mulak ma hita ibagas damei. Marsada ma ibagas Jesus i. Ambukkon Ham ma uhurmu na lekluk in, totap bujur ma ham manjalo Jesus i. Ge buei pe parutolon na roh bamu, totap bujur